wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ko pvanu ikaya ondo mliyo, nganyi harimwa hawa ya amani, insha Allah Ta'ala. Ngamrongozo mna message mtiti nipvesheyao wandru wazade, ikayao ngwao harimwa ze TikTok, no harimwa ze Facebook, no harimwa ndziya itsoka yontsi, ngwarongowao ye mafundi nayi, ngwapvuwao weka za hula, we pwatiti, weka za kuyu, ngamrongozo inu message muhimu halisi, message nirongozao wanashe wahatru wamba maisilamu. Wamba wo maisilamu. Wanashe wahatru ngamdjiyao harimwa ze réseaux sociaux mwe attaquer mafundi uka yo tsi affaire haho, e vinu, e vie yahangu, yo nde yahangu, c'est pas comme ça. Eka kutsuandza undjilwa, eka kutsuandza undjilwa harimwa izo ikayao ndizo ufanyao ne mafundi, yapvo tsuamba we tsi isilamu. Eka hamba we tsi isilamu, karina undjiya, e mafundi kwana undjiya, wa undjiya ze ndrongo zahaho. Hauka mana hindri, e farka yahatru na sisi ne makafiri. Wamba makafiri, sha ngwaoneza hawo. Si ramba si maisilamu, wandru wazade wanashe maisilamu wa Komori, wamba wo maisilamu, wadjuha wamba wo maisilamu, ngwafanyao ndrongo za kikafiri, yapvo kena ukiri wo usilamu warentsi. Raha wedjamba uka wema, wedjamba uka wo makafiri. Na mrohe bo wanashe wahatru mwambe nyi makafiri, wakati uwo, izo mfanyao karina uzindjiya. Sha mwambe ukana nyi maisilamu mdja harimwa dini ya kiislamu. Ha? Mtsidjo ambe mafundi ukana mafundi mtsindjiye, nde vie yahangu, nde vie yaho ndahu. O usilamu kodjahana droit ya ukaya mimi nifanye zahangu. O usilamu kodjahana. Hari ntsofanye zahangu. O usilamu nguona kawaid na kanuni ikayao ketsu ladhimu mwanadamu isilamu. Heni wakati ikayao huono mwananyaho nge harimwa hawa mbi, au nge na harimwa ndziya mbi, nge ladhimu mhadharishe. Ndi mana uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haritukuza harimwa umma. Ze umma zontsi piya zapvira, zontsi piya. Mwenyezi Mungu haritukuza. Hamba, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Basi we mwanamshe wahangu, ikayao ukantsi harimwa TikTok, utsongo hamba ndrongo za ushafu, we djirenda mwanamshe, wamba we mwanamme udjirende mwanamshe, wahe ula mwanamshe adjirende mwanamme, basi karina ukiri e mafundi, e mafundi ngwauna haki wa mrongozeni. Haukaya kamdjamba nyi tsi maisilamu. Na mtsoroha mwambe ukana mharimwa ze réseaux sociaux mwambe ukana sisi makafiri. Kapvatsi Djibrilu kana uheya mwambeni ukana na mrentsi zo mrendao. Ese sa mtsahe ndziya yahanyu. Sha rangu uka, ngamkaza wa usilamu ndrabo mwambe uka nyi maisilamu, uka hari nde vie yahangu, nde vie yaho ndahu. Nde vie yaho hangu. Usilamu kodjahana liberté, wa ukana, haukanda mi, ntsofanya zinu. Usilamu kodjahana liberté bo mwanamshe wahangu, bo mdzadze hangu, udohe harimwa ze réseaux sociaux, wefanye izo wandzao, tsoamba we kafiri, we kafiri, urohe harimwa dini ya kiislamu, millata Ibrahim Hanifa, urohe hule, kapvatsi mndru isilamu udjondjiya harimwa ze kote zahaho. Kapvatsi mndru fundi udjondjiya ya hurongoze. Uka ngorendo naye, ngo hindri nandi. Esa urenge ukafiri ngondo niwona iho. Sha eka hamba we mndru isilamu, mwanamshe wahangu wa harimwa ze TikTok, tsongo djituwa hawazi, utsongo fanya izo wandzao, uka fundi Djibrilu yatsi urongoze, au mndru wa djina yatsi hurongoze, au mndru fundi yatsi hurongoze. No, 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 no. Kena ukiri. Ye dini ya kiislamu ngiyo na sharia. Ini sharia. Sharia nyi tukufu, ye dini ya kiislamu. Eka kutsunyongoha, bo mwanamshe, ngaruhambiyao nu ili unyongohe harimwa dini wamba ukana huiamini. Ye dini hamba uka huamini usilamu, yapvo ngaruhurongozao ili unyongohe, undje harimwa usilamu apvo wapvereha. Hupvereha, apvo ye mafundi ngwauna haki wa urongozi ili unyongohe. Amma eka isa hamba ukana we kafiri, basi ye mafundi, kuna hundra Djibrilu ya urongozi. Kuna hundra hata mndru fundi hama Djibrilu ya urongozi. Basi bo wanashe wahatru, na ze TikTok mzifanyao, ne ze Facebook mzifanyao, ne ze video mbi mzifanyao, isa mwamba nyi maisilamu, apvo ifo ye mafundi ngwauna haki wa mrongozeni. Ngwauna haki wa mrongozeni. Ayo, umna wasiya mtiti nakandza nipvire, ili nimwonezeni ukana usilamu, unkodjahana ukana, inde vie yahangu. Inde vie yahangu. No, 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 no. Si ritsungulwa harimwa ze umma, ridje duniani, uka si ndo wa kheri waheze umma ikayao zipviri. Hasibabu hindri, ngari amrishao ndjema, ngari harazao mbi, ini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaritsunguwa harimwa ze umma zapvira zontsi piya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ko pvanu mliyo nganyi harimwa hawa amani, na womba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ke message inu iwaswili wanashe hatru walo harimwa zi TikTok na i Facebook, bi idhnillahi Subhanahu wa Ta'ala, ili waelewe uka ngwao maisilamu. Apvo ngeketsu ladhimu wandru wambe ukana inde vie yahangu. Non, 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 nge ladhimu rende he ndziya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtrume wadjo karadhi. Sha eka udja hamba ka udjitowa hamba we kafiri, yapvo kena ukiri, mndru fundi ya udjamba, ngudjo hamba, ngudjo ishiya, sha aswili karina hu havize. Fundi kana uhavize wewe, wewe, wewe. Kisa udjitowa, utsahe ndziya yaho. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.